Ecco vai Non mi spiace che a terra Io ora voglio provare a fare una costruzione Non credo Raga Facciamo così Fate quattro foltini alti All'ho visto si Allora facciamo così Dai divertiamoci poi se perdiamo Quattro foltini alti E poi li colleghiamo E poi continuiamo a costruire Così Sì sì Ok E poi vai in grattacielo Cioè però uno abbattiamo Non lo so mai Ma tu vai tranquillo Ma se perdiamo ma sti cazzi Vabbè Ma dai mi sono chiuso Ma che schifo Ok Io ho fatto L'ho chiuso qua Ok Dove siete? Dove sei un'idea Yure invece di fare le cose bellissime Guarda che Ne aveva un'idea bellissima Ma per forza di legno? Eh No no Parlo con Che colonna Come? Buongiorno Come state? Che coso? Ma io sto Fa i balconi Ah che cavolo Ah che cavolo Guarda che bella la mia costruzione Ah che chi è È un nachos Wow Gioio Mingoi? Cosa? Ma che è Che è Ho fatto il balcone qua Ah ho capito io Io fa Una piattaforma gigantropica Ma che è Ecco che Che stronzolo Lorenzo lì va a 10 euro e 90 Con questi sono 110 Pensate che mi fermo qui Ma bro Grazie mille Ok dove sono Mi sto facendo una base Non ne ho idea Credo che è sotto al boschetto Che bello Non lo so Moriremo tutti Lo sapete vero? No Che te presto Sì Per togliere la bandana Fai niente Arrivo eh Che cosa? Ti metto una mano in faccia Cristo Dio Sai quanto male ti faccio Sotto di noi 210 Preso Dai è mezzo rovinato Dai mazziamo quello Su Cioè se ci riusciamo Cazzo Cazzo Stavo per fare una cazzata Devi startene fermo Non fate cazzate Io vorrei Ma che cazzo Voglio fare Costruzioni belle Intanto che voi giocate Ah ok Adesso non penso Che vi cambi qualcosa Dai bro Su Come son Finite a divertire Dica lui Ah vedi Arrivo a un dirto Dai Ma che cazzo Non vincete Che voglio fare Una cosa bella Perché è sceso No non è che Sono sceso Vedi che è un figlio Di puttana Lo vado a uccidere Ritorniamo sopra Giuro Dove sta? Qua sotto? Sì Sto strozzo Ma perché Mi sti tolgo Di copertura Dall'alto Non so dov'è Non siamo visto Mi ricordo Sopra me Oh è qua solo Dai Eh? Qua È andato No vaffanculo È andato giù Ammazzalo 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 Ok Avete Io ho un falò Voi? Io ho tre medikit Ok Medikit saranno fondamentali Io ho il ciocco Perfetto Oddio Jure che figo Io non ho nulla No No ma è fuori safe Cado Sol vieni sopra Vieni sopra Sol Sol voglio Qualcun altro di voi Ha qualche falò? No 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 ho capito Ma fa Safer più setta Esatto Io però Ho bisogno di cure subito Ma guarda che bella Che era la mia costruzione Ragazzi Ampliate sta roba Che questo ci ha Ammazzato tutte e tre Strabiliante Comunque 43.000 aspettate È strabiliante Allora là È un po' protetta Io vorrei far Vorrei proteggerla ancora ragazzi Che dite? Oh ma è gigante Occhio qui Ok Faccio dei buchi Quello lì è l'atlas Sa che dobbiamo fare? Dobbiamo andare giù Eh bravo Mirko Dobbiamo rinforzare giù Madonna quanto è grande Più che altro alta Vediamo Oh cazzo Dovrebbe essere parecchio protetta Raga Porca puttana Se casca così Non lo so Avete delle bandi qualcosa? Non so Ma chi è che ha fatto Sto buco qua Che stavo cadendo Io io L'avevo detto Guarda dove vai Ok io Non so quanto è largo Checco dammi per fuori un medikit Arrivo Non fate i coglioni Questo è un'altra cosa Mi raccomando un bel pollice Mi raccomando un bel pollice in su Un tanto Mi date i materiali che ho finito? Ah io ho finito Li sto usando Guarda c'ho 80 Dammi qualcosa bro Non c'ho più un ca Bro Oh mio dio Stai vi cascando tanto eh Sì tantissimo Faccio dei piccoli buchi Per vedere dove è il tizio eh Occhio eh Ma dai E che mi ha chiuso? Vero e qua c'è talmente Tanta roba raga Ma questa è la piramide di Gizza Raga Adesso sono Oh poi dobbiamo star vicini Che io c'ho il falò eh Quanti ne hai? Eh uno bro Voi? Io ho zero Zero? Ho due medikit Due medikit Mamma mia raga Ho pure messo un merda Secondo me cadiamo raga Non c'ho stato No no pure secondo me Sì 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 Secondo me Sì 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 Sono d'accordo Mi fai una cortesia ragazzi Che ci ha lanciarazzi Mi rompi la struttura La struttura Solo la struttura mi divirò Anzi sai che c'è Fammi se cazzi no Lasciatelo verde vai Non c'è cazzi no Yure ti rendi conto che No mi serve un po' di materiali ragazzi Eh dammi qualcosa bro Perché poi Che bellina Ok grazie mille Sono un artista Ma che cazzo hai fatto? Non lo so Ragazzi guardate quanto sono belle Dai raga per me sta per forza là Non esiste raga Sta per forza qua dentro Qua per forza là È la piramide Raga che cazzo state facendo? Raga dobbiamo cominciare ad andare vicini però eh Venite qua da me per favore Dai che tanto ormai questo qua Non ci rompe un ca Yure se poi mi dà fastidio la tua costruttura Andiamo sopra va Oh mi stai a facca qua sotto Veniteci con la mia struttura che bellissimo Salite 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 Posso vedere un attimo? Venite a me per favore Come faccio venite? Oh cazzo Ah non lo so Che me frega a me Eh ho capito Te ne butto un po' Tiè Madonna mia Venite assolutamente da me ragazzi Qua Me l'ho lasciati Me l'ho lasciati Me l'ho lasciati Oh Oh vaffanculo Ok Raga sapete che qualcuno di noi morirà vero? Io ve lo dico Ok Allora non credo che ci possa far cascata Cioè non ci credo No no C'abbiamo sotto una piramide No ma poi ho fatto tutte scale Ho fatto tutta roba Raga cioè Guarda che brutta che la mia Raga tutti qua tutti qua tutti qua Tutti qua tutti qua Al mio 3 è quello delle ladies là 3 2 1 Via Solo se tu Rifacciamo 3 2 1 Via Uh tutti insieme Yeah Mo parta la safe Lo voglio vedere Andiamo Eccola che parte Da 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 No Quelle le confisco io Non rompe dico io Sì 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 No fermo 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 Ragazzi Allora calmi eh Oh Non fate cazzate Raga tutti uniti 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 Che è stretto qua eh Più è stretto eh Zitto un po' Zitto un po' Che cotto è dal cazzo Vadoo raga Aspetta io non vedo dov'è Dov'è la safe Raga Ti la mappa ingrandisce tantissimo No no qua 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 Dici? Qua qua Dico qua Aspetta che Sì sì no è più qua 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 esatto Ah ho capito Non la vedo Non la vedo Io non la vedo Siamo quasi 50 mila Grazie mille Mi raccomando Mettete un bel pollicione in su eh Boni ragazzi Ci mettiamo un attimo A morire qua eh Pensa se quello sotto Pensa se quello sotto C'ha tutto il tempo Mo boom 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 Si attacca marcazzo Ecco che succede Cominci a buttare il falò No Allora vediamo Ah Ah ragazzi Ah ragazzi Secondo voi Io muoio Io muoio Ah Ah no Raga Ah Com'è stretta Com'è stretta Ci vuole far rompere Lo sentite che ci vuole rompere Ah ragazzi Ci vuole rompere Ragazzi Ah Non me lo metto E l'ho messo Ok Fa male Faccio il cazzo Ok io ancora no Ah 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 Cazzo Yuhuu No Volevo sparare Sol stai bruciando Sol Sol stai bruciando Al PayPal Al inexpensivemazza Però Lascia probe Però As Doesn't Statut A Ladd Po Siaaa No Swobbolos Wubb�� Tool Wubbly Raga che mi fa lo screen più grande Degli spettatori di questa sera Gli lascio like su Instagram C'è uno solo, gli lascio like e mi prendo la foto E la ricondivido Con gli spettatori più alti Quindi che ne so, 50.000, quel che sia Bella, bella, bella Che cos'è? Fai lo screen? Ti metto like Eccetera, eccetera Non l'ho fatto